Ka taea e koe te hoko kai āpōpō? Whakarongo, titiro, kī mai Māori, patapatai. Ka taea e koe te hoko kai āpōpō? Āe, ka taea e au te hoko kai āpōpō. Ka taea e koe te whakatō rīwai ātahi rā? Āe, ka taea e au te whakatō rīwai ātahi rā. Ka taea e koe te hopu tuna ā tērā wiki? Āe, ka taea e au te hopu tuna ā tērā wiki. Ka taea e koe te kohi mātaitai ā tērā atu wiki? Āe, ka taea e au te kohi mātaitai ā tērā atu wiki. Ka taea e koe te tunu kai ā tērā marama? Āe, ka taea e au te tunu kai ā tērā marama. Ka taea e koe te whai mātauranga ā tērā tau? Āe, ka taea e au te whai mātauranga ā tērā tau. Ka taea e koe te kimi mahi a tōna wā pea? Āe, ka taea e au te kimi mahi a tōna wā pea. Mā mahi ka ora. Mahi kainga e te whānau tuhia ngā kōrero ki tā koutou.